Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite, tudo cabo-verdiano espalhado para todo canto do mundo. Onde que nos ali com o doutor Ricardo Fidalgo, que é um senhor, ele também faz essa apresentação, quem ele é, e também nesse movimento de Francisco Carvalho, que não tem muito forte na diáspora e na Cabo Verde, porque gosta de tudo coisa é através de internet. Então, as live Vozes do Povo, que é um canal que dá exclusividade a Francisco Carvalho, porque nós não te acredita que Francisco é aquele homem ideal para liderar a PAICV arruma uma vitória e maioria qualificada onde que pode ter uma transformação de Cabo Verde num sentido geral psicossócio-política, cultural, econômica e política cultural de Cabo Verde. Então, no estudo que está ali, tem três lives, nós compartilha, porque é extremamente importante. A nossa luta, luta para o desenvolvimento de Cabo Verde. Primeiro é mental. Então, e doutor Ricardo Fidalgo, poder fazer uma boa apresentação, porque o público talvez ainda não conheceu, só para poder fazer uma apresentação. Então, estou compartilho. Ok. Meu nome é Ricardo Fidalgo, meio uma zona que chama Rincón lá na Santa Catarina, mas também já teve alguns tempos na praia para presta serviço, meu professor de profissão, já trabalha com prime de primeira classe até universidade, com todo o nível de ensino ali na Cabo Verde, já faz também trabalhos sociais ligados à igreja, missionário, ligado a associações comunitárias, desporto na vários âmbitos, e nesse momento não desempenha cargo de vereador na Câmara Municipal da Praia. Yes. Então, e esse movimento que não tem ali, Francisco Carvalho, é pela primeira vez que nos atou de uma evolução em termos de democracia, onde que o movimento cívico se participa. Ainda que é uma eleição interna, mas tem um impacto externo grande, porque nos leva Cabo Verde para dentro de casa de alguém, através desse telefone. Camporta naquele país que usa. E cabo você escreve, você dá comentário, você dá like, você compartilha. Todo mundo que está nesse live ali. Nós tag nome de alguém porque é um senhor de muita valia que se lhe Então ele também falando nesse movimento. E primeira pergunta que me fazeu, para não ir diretamente ao assunto, modo que você está hoje esse movimento ali, Francisco Carvalho, que é um pré-campanha, nem é que a campanha ainda, pré-campanha, para Francisco Carvalho nesse movimento de invade tudo casa e coração de Cabo Verdeano. Como que você está esse movimento que não cria no estudo? Como que está É um movimento vencedor. É claramente um movimento vencedor, é um movimento que só também traz uma grande revolução, nesse sentido positivo, na política de Cabo Verde. Porque Francisco Carvalho também é um homem que tá consigo congrega, que tá consigo agrega pessoas além do partido político. Por exemplo, nem que é militante de nenhum partido, mas está revendo-se política, está revendo esse movimento que Cabo Verde só também, só precisa nesse momento de política cabo-verdiana, não só também se tem um alguém em cima Francisco Carvalho, por isso que esse, esse movimento tem uma adesão muito grande para tudo Cabo Verde, para a diáspora, e cada vez mais essa cresce mais, porque Francisco Carvalho é e tem uma dimensão, não somente uma dimensão nacional, mas uma dimensão de internacional gospel, diáspora, que tudo tá, apoia essa grande candidatura, que não só também dá um grande vigor para a PAICV, mas é uma candidatura também que te leva, eh, portanto, sociedade civil, cabo-verdiano, homens e mulheres cabo-verdiano para centro de política. E aquele que faz na Câmara de Praia e aquele que também faz no país. E se você hoje, essa candidatura de PAICV, aquele movimento Francisco Carvalho ali, essa te eleva PAICV. Mas que tem a influência de Francisco, porque a mim, nós que é militante, a avó também que é militante, a mim tá acha, para o povo você está próprio, mandar assim várias mensagens, tem live todo dia Francisco Carvalho. Então, tudo a gente está para modo ele é só com o Francisco, é que é só com o partido, para modo ele é que é militante de partido. Mas que botou aquele ligação ali de power que Francisco só te leva para PAICV, chega dentro de comunidade cabo-verdiana espalhada todo canto do mundo. Não, que ele é uma grande força de revitalização do próprio PAICV. Porque essa tá consegue fazer com que o partido penetre na todo lugar. Sobretudo numa época que tem um, a nível mundial, tem um descrédito enorme. Ninguém os analistas estão fazer análise, mas uma coisa que essa está a falar é que na todo mundo a abstenção se aumenta. Na Kabu Verdi tanbe nu kel tendênsia manti, ma somenti Praia ki abstenson diminui. Purkê? Purkê apezar ki bu ten un diskrensa na pulítika i na pulítikus, el é un algen ki sa ta kredibiliza pulítikus i pulítika. Ou seja, el sa ta faze até favor a kes otus pulítiku, purkê sa ta kredibiliza si forma uma si forma umanu di faze pulítika, si koloka omen na sentru di pulítika, sa ta faze kon ki pesoas sa ta kridita más. I kel-li é un di kes fatores ki e sa ta agrega ilimentus di sosiadadi pa si kandidatura i ki ta ser un fator mobilizador, un fator muitu bon tanbe pa PICV. Ma un koisa ki N odja la sina tanben e ki Francisco e ka so pa militantis o algen ki ta apoia Francisco. Ate o adiversariu dja kumesa ta toma otu postura en konportamentu di pulítiku. Francisco sa ta traze inovason na pulítikus ki pulítikus dja kumesa ta persebe purki kel konportamentu tradisional ki pulítikus tinha, ki tudu é pulítiku, tudu é pulítiku, gosi mo ki Francisco mostra un novu orizonti di komu fazer pulítika, mo un pedagogia. Mo ku ta fladu sobri kela di Francisco? Não, é, é porque ele marca uma ruptura com forma de fazer política na Cabo Verde, porque o que analisa nós ainda não tem uma herança escravocrata. E na tempo de escravatura tem tinha alguém que dá o carta de alforria que canta e vira livre e busca outro alguém para escravizar. Então na Cabo Verde tem aquela coisa na mente que me para ser grande para humilhar alguém, é para pôr alguém tio besta para correr atrás de mim na, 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 na repartição de Estado porque N ka ta da papel ki N pode da-l un dia, N ta da-l seti dia, oitu dia, o dos simana, porque xinti grandi é si. Mas el revolusiona forma di faze pulítika. E mostra ma povu é u mais inportanti na pulítika. Povu é u mais inportanti. Pulítikus txeu bes kabuverdianu pensa ma es é más inportanti. Ora ki txiga puder, el ta fika deus di tera, el ta torna aroganti, el ta torna priputenti. Agora kuzas ki é direitu du povu ta torna favor. Francisco ta faze konpletamenti kontráriu, purki el é un figura ki imerji di povu. Tanbe ku ba djobe-l, el é kenha? Bu ta odja ma ael, pa idukason ki tevi di si família, né, Senhor Mário, enfermeiro, então, a sociedade cabo-verdiana na passado era padre, enfermeiro, professores. Professores para fazer aquele trabalho, que, que trabalhava aquele parte mental, padre para fazer o trabalho espiritual, que hoje também pastores está fazer, e enfermeiro para fazer aquele que trabalhava com, porque que tinha teu médico. Então, na, na, naquele que estou, nesse ambiente familiar, para além que não se com missão, com propósito para esse mundo, porque se forma de ser estar na política, te demonstra-me alguém que não se com missão para cumprir nessa terra, me alguém que tem um propósito. Mas, além do mais, se meio se meio familiar, enquanto também te observava se pai com aquele espírito de doação, de solidariedade, ele ganha também aquele mesmo espírito de doação e solidariedade. E ele é bem para política, é bem para poder, mas é que deixa de ser aquele Zé de Senhor Mário, enfermeiro de Vila Nova. É aquele que faz tudo diferença, aquela autenticidade. Ele é que tem que, na, na, nesse exercício de poder político, ele é que tá, como tá falando, é que tá fabrica humildade nem simplicidade, tá sai de forma natural. E que ele só atrapalha políticos. É por isso que essa tá põe próprio se adversário de MPD, não pode falar Ulisses, tá julga sem bola. Que é um das coisas que é um dos grandes problemas. Ele é aquele candidato que te põe Ulisses joga sem bola. Alex te lembra de Barcelona de Guardiola, aquele tic-tac, tic-tac, toque de bola, toque de bola, enguiça adversário. Onde que Barcelona está jogando? Sim, Quando Cabo Verde tem três tipos de político. Tem político que te julga contra o povo, tem político que te julga para o povo, que é mais pouco, tem político que te julga com o povo. Francisco Carvalho te julga para o povo e com o povo. Ele traz o povo para centro de política. E a hora que bobo se te julga com o povo, o adversário te fica sem bola. E a hora que fica sem bola, ele torna agressivo. Ele te faz falta, ele te acumula cartão. E MPD já percebe, mas Francisco é aquele alguém que com Francisco para 2026, Ulisses de MPD e aquele cúpula de MPD tem crônica de uma morte política anunciada. Então, essa tá, essa tá fazendo, essa tá, essa tá investe na, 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 naquela política de lynch, de dividir para reinar dentro de PICV, para criar confusão, para criar tudo que esse tipo de coisas ali, com seus jornais online, com esses comentários, com tudo que esse alguém para criar, com aqueles analistas, precisamente para afastar Francisco de Tigalá, porque já sente verdadeiramente uma nova onda de política na Cabo Verde. Então, o que é falando que Francisco é salvador de vida política cabo-verdiana. Porque se até hoje, o que o papi é super interessante. Porque Francisco traz o povo para a política. Yeah. E quando o povo vem para a política, o povo tá começa hoje que de facto ele é que um subordinado. Claro. E isso que ele que termina lá. E Francisco traz PAICV como partido que te representa, junto com sua mensagem na diáspora e na tudo conselhos de Cabo Verde. Idosos, fases etária, tudo. Então, o que que botou Francisco como uma esperança de mudança de vida de coitados na Cabo Verde. Claro. Repara, tem duas coisas que acontecem a partir de 2016. Primeiro, que as associações comunitárias que trabalhava para desenvolvimento de comunidades, as morrem a partir de 2016. E Francisco, quando entra, dá voz a essa comunidade. Ele é criticado, mas ele, repara, rapaz, tá cria narrativa, duas grandes narrativas, mas ele é populista. Aquela outra narrativa que está cria, mas ele é ditador. Agora, ditador é quem? ditador é quem que está governo, ele só que está centraliza poder. Mas ele teve uma liderança partilhada, porque na Cabo Verde tem aquela coisa ainda de top-down. Liderança de riba para baixo. Você entende? Hierarquia lá. Comunicação é vertical. Você então, comunica para o povo, mas não com o povo. E ele inverte aquela coisa porque cria que esse, dentro, e empodera que as associações de base. Ele trabalha com a comunidade, chega mais perto que as estruturas na comunidade e consegue trazer esse poder de decisão nessas comunidades. E que ela é importante. Agora, por exemplo, e que ela é de extrema importância. Que outro que também te pegava naquele questão de Alex, aquele questão que está chamando de coisa, de populismo. Tinha alguém que está falando também que sabe nem o que é populismo. Mas estudos que fazem de populismo, coisa que descobre. Mas populismo, ele tá surge precisamente por causa pessoas que desacreditam de políticos e de política. Porque a política feita sem verdade, política feita sem justiça, alguém que também política com agenda pessoal de enriquecimento fácil, que nenhum é caso de Francisco, ele está a fazer precisamente o contrário, e que ele está a fazer com que pessoas desacreditem. Ou seja, você tem ideais de Revolução Francesa, ideais iluministas que é liberté, égalité, fraternité. Liberdade, igualdade e fraternidade que está consolidado. Você tem que luta de burguesia, né, que liderança de burguesia que está fracassado. E você tem um proletariado que vem desde a Revolução Socialista, que também que consegue afirmar. E políticos que você está fazendo, classe política, que torna intermediário árbitro entre aquelas duas classes. Mas classe política, você que começa. Eles viram a fazer política com tinha promessa, mas depois você hoje resultados. E pessoas começam a ter coisa. E Francisco, precisamente, a fazer política com verdade, com justiça social, e a fazer política com amor. E é por isso que verdadeiramente está marca tudo diferença. Porque até essa fala, não, alguns não habitam falar Francisco é que tem uma dimensão nacionalista, está enganado. Agora, para, se Francisco tem grande, né, um grande, tá com grande simpatia na diáspora, São Vicente que está mais perto, Fogo que está mais perto, Maio que está mais perto. Agora, se tem na diáspora, por quê? Porque Francisco adquire uma linguagem universal que chama amor. Ora, amor é a única linguagem que todo o povo, toda nação entende. Ele está fazendo política com amor e é aquela que está marca a diferença. Mas tem uma coisa ali que não tem que analisar para não pôr um ênfase assim. Francisco é um sociólogo. Francisco é com, Francisco é com um advogado. Francisco, Francisco tem um trabalho familiar. Exato. Agora, e como o senhor tá trabalha com nessa área ali também de desenvolvimento de Cabo Verde, põe um erro, tem uma riqueza muito forte na boa expressa, boa convicção, porque você faz investigação. Yeah. Se você repara, Francisco você também traz tudo que é intelectual que está na caixote ou preso ou que tem liberdade de expressão. Francisco que se traz só povo para bem votar na rua. Francisco também traz liberdade à imprensa. Modo que botou hoje é situações de políticos cabo-verdianos que te priva a imprensa, até Francisco foi proibido, é que tem cobertura e depois foi congelado se conta. di Câmaras Municipais perante o e também governo de Cabo Verde, Ulisses Correia Silva, um poder central ta, ta, que ele, que ele, que, que ele é um crime. Porque um governo central deve estar te ajuda aquele município, como é povo, é que é Francisco. Esses atacam Francisco, esquecendo para modo é povo que essa tá mata. Modo que botou esse comportamento de Francisco ali, na, nesse tudo turbulência que acontece, porque Francisco falou, Alex, a mim, esse credo não, mas a mim é Deus que está comigo. Modo que botou hoje Francisco naquele tudo turbulência que eles faziam, leva ao tribunal, toma a câmara e bota a chave, toma computador, faz, modo que é tudo aquele mal, tudo aquele coisa ali que Francisco consegue superar, sei com mais de 11 mil votos riba de MPD. Modo que botou aí Francisco lá? É, primeiro, inteligência emocional, muito forte. Inteligência emocional. Porque é fácil alguém resiste tudo que é turbulência, tudo que é provação de Jó, entre aspas, que ele passa para conseguir bem chegar fim com esse mandato e para ter tudo que ele usa lá. Por quê? Porque fogo que se trazer, fogo que se trazer para consumir serve para purificar, serve para amadurecer. Serve para amadurecer. Para modo tem uma frase que está falando, mas aquele mesmo sol que está direito e gelo que está caricha barro. Ora que bobo tem identidade e tem personalidade, que esses tipos de provação lá, cada vez é tornar mais forte. E é aquilo que acontece. E que isso está preparando para voos maiores. Para o mundo vive período conturbado, guerras, você olha tudo, política mundial tem um desenho, reconfiguração completo, com tudo que as guerras, com tudo que os problemas que tem ali. Então não precisa frente também de país, alguém que tem inteligência emocional, alguém que tem fibra para aguentar. E tudo que os momentos de provação, Deus transforma a maldição na bênção. Aquilo que foi provação, para fazer com que aniquile completamente politicamente, revigora-se força, com sua inteligência emocional, e conseguir resistir. Até te lembra a história de José. Como José também passa turbo, te lembra a história? Você é eleitor de Bíblia. José é filho de Jacó. Exatamente. Olha, mas José tinha tudo para coisa, você entende? Um homem que irmãos pôr na cova, perseguir, bacadeia, tudo que ele conseguia acontecer com ele. Mas José, José era que líder de diamante. Para morrer carvão com diamante está forma na zona de alta pressão. Mas para morrer carvão que te resiste, por isso que te brilha. Diamante te resiste pressão é resiliente, por isso te brilha. Caráter de Francisco, a prova de fogo, revela-me ele é líder de diamante e meu líder que Cabo Verde precisa para momentos conturbados que o mundo se passa. E modo que botou hoje a Francisco na ex-liderança, porquê? E liderança não é essa candidatura, porque Francisco Carvalho, a partir de que ele lança essa candidatura, surge 4 candidatos dentro do PICV que nunca acontece na Cabo Verde. Nenhum partido político tive 4 candidatos, e também 5, também vai ter 6. Para modo que que me repara. Então, acho que Francisco é modo um mel. Não onde que Francisco te passa, é te trai. Então, modo que botou hoje esse candidatura dentro do PAICV para presidencial, que gosta, não tem 4, vários, 5, 6, que você tem mesmo. Modo que botou aí Francisco posicionado na meio de tudo que esses candidatos. Bom, é vitalidade de partido, um partido que já se torna cada vez mais relevante, né? Que se prepara para assumir poder. É normal que surge essa candidatura. Tem um desses que nós é seu amigo, né? Tem um desses que é praticamente da zona Francisco Pereira, que nós não temos amizade, como a Grande Rincon é perto. Nós temos laços familiares, não tem amizade, não tem respeito e consideração, porque o outro nós nunca conhece de perto, nem escapa, nem nuias, boas pessoas para aquele que te aparece, mas me apoia Francisco para razões que me aponta ali. É vitalidade de partido, esse está bem tranquilo, mas apoia Francisco com força tremendo, com ele está cativa, com um imã de atração muito forte, que dificilmente é que está. Portanto, estou a ganhar essa liderança de partido, estou já como primeiro-ministro de Cabo Verde em 2026. Mas tem uma coisa, E dentru di es konjuntura pulítika ki sa ta kontise na Kabu Verdi, nu sa ta odja ki paicv ben di un vitória strondoza di 15 Kanbra y mpd ben di derrota gravizísimu, na undi ki nu ta odja un dimokrasia dentru di paicv, na undi ki ta surji várius kandidatu, E na MPD nu ta odja un ditadura na undi ki ka ten ileison, ka ten nada. Mo panorama li, ki ami ka ta atxa que é ken ki ben di dirota ki dibi ten várius kandidatu pa es pa salva, non o dirotadu pa salva. Mo ku ta flanu keli pa nu intende? Ya, é, era legítimo que apareceba candidatos também na MPD. Ka parse, talvez, un sertu medu di es infrenta. Ka parse nau. É ka di ka parse. Kondisionadu. Yeah. Kondisionadu, sim, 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 sim. Houve todo um Yeah, houve todo um jogo que, que ka permite. E aquela é, é, é muito salutar. Aquela é que salutar para a democracia, é que é muito bom para a democracia e é te revela, mas está um déficit de democracia também dentro de, de dentro do MPD. Pamodi é que um partido que que vem desde tempo de, de coisa de, desde de instauração de democracia na Cabo Verde, que arco do poder, que tudo aquela coisa. Agora, com aquele derrota ali, o maior, não olha sempre que a equipa está perde estrondosamente, que está que tá não olha na Manchester, que traz de quem? É Ten Hag, quer dizer, é, é, é sempre treinador, que é de junto. Ora, o que tem, ora que, que está fracasso numa equipa, é que é de junto que está atrás. E, e culpa maior é sempre treinador. Agora, pronto, é que é secretário-geral, pronto, que está explicar é para Modi, então é claro, mas tem um déficit de democracia até eh, direção nacional vai lá, vai fala, mas botou já claro, me conversa para pôr boi dorme, porque efetivamente tem um déficit de democracia lá, eh, portanto, que ele é bom para a democracia cabo-verdiana. Tá certo, tá certo, muito melhor seguir. O que líder que tem contestação, o que líder que tem contestação, ele fica à vontade demais. Ele fica à vontade demais e é que tem limite. Por isso que um grande pensador, um daqueles eh, presidente de Merca, fala o preço da liberdade é eterna vigilância. E democracia é uma coisa que tem que vigiar. É uma coisa que tem que vigiar. Mas a hora que tem uma situação de que ela claramente só fala num déficit na democracia no partido, e se está lá, boca está da coisa que boca tem, mogo que está para a sociedade que é verdade, se da própria aquele partido de democracia que está. E também no seu começa até hoje que esse movimento Francisco Carvalho é um movimento pré-campanha para de uhum. candidatura dentro de PSCV. A nós não somos um pré-campanha, mas forte campanha. é uma coisa, coisa, é uma coisa super e interessante porque nem Francisco que a pronúncia. Porque ainda se só apoiantes. Mas hoje, sim, sim. E hoje sei que Luís, Luís Pires, o uhum. deputado de PAICV ah, sim, olha. Te apoia Francisco. Modo que botou hoje Luís como tem um, um, um panorama onde que alguém se associa candidatos com bairismo. Pamodi ami é di Fogo, N ten ki vota na ken di Fogo. Pamodi mi é di Santiago, N ten ki apoia ken ki é di Santiago. Ken ki é di São Vicente, nau, é ka si nau. Agora, mo ki bu ta odja es apoiu di di Luís Pires, ki foi anunsiadu oji, tanben di Carlos Calicas, ki é un di kes tanben diputadu di paicv, kes grandis omis dentru di paicv, dja es kumesa ta da kara kal di es ki sa ta apoia. Mo ki bu ta da-nu es opinion li? Não, primeiro é para um flama que ela é só pessoas que têm um capital político, é pessoas uh, influentes e seus apoio é muito bom para Luís Pires foi presidente de Câmara, é uma personalidade na fogo e na país é, muito influente, o grande capital político e, e também Calicas não sabe, né, ele disse Comissão Política Regional li na Santiago Sul, é um deputado nacional nesse tudo doce, é um indivíduo que tem peso, mas tudo não sabe, que ele é muito bom. Agora, por outro lado, Kel eh, apoio di Luís Pires ta mostra ma, ma nes asuntu ka meste entra bairismo. Não ta odja que, quer dizer, não tem que ser mais prático, não tem que odja dentro de candidatos pessoas que ta dando segurança eh, de vitória. E Simão fla ali, Francisco Carvalho está, até estudo houve próprio estudo que Francisco Carvalho está à frente de Ulisses. Tem tem acesso àquele estudo. Por isso que essa tá, além de derrota de 1 de dezembro, que foi um grande chamado, eh, um grande eh, chamado que o povo faz, chamado de atenção, uma grande exortação, também aquele estudo aponta claramente uma, uma Ulisses, em termos de notoriedade, ali na Cabo Verde, mas atrás de, de, de Francisco Carvalho. Esse é saber. É, portanto, é, ali é cabairo que está conta, é cabairismo. O Cabo Verde é um só. Cabo Verde é, é, é um só. Independentemente de alguém de onde, deixa de onde, tudo coisa. E Francisco é de Turucau. Ele é de praia, ele é de fogo, ele é de Cabo Verde, ele é de mundo. Porque é um alguém que abraça mundo. Até na lista que botou eu toda, mas tem o senhor Carlos Dias, que, diz, que é vereador, que está vereador junto comigo, de São Vicente, também é de interior de Santiago, que bem, e, enfim, e tem ali Fernando, senhor Fernando Pinto, que, que é de, que é de Guiné-Bissau. Ou seja, se uma praia é cosmopolita, uma cidade cosmopolita, te reflete, porque praia é uma amostra de Cabo Verde. E botou na lista, botou na, mesmo na Câmara Municipal, pessoas que têm lá, pessoas de todo lugar. Francisco já é uma pessoa que tá, que tá abraça tudo alguém. Por isso, aquele questão é que nunca pode bem transformar na essa pode bem transformar na guerra de fogo com praia, para morrer de cima rever de canta São Paulo como de nós é cool. Cabo Verde é um só, não se entende? País é de nós tudo, que que tá vale pena eles levam para aquele para aquele lado lá, bom, aquela que tá que tá que tá da fruta. É interessante dizer que o Pai mas acho que Reviente deve convidado para Francisco para vir que tá canta aquele música ali. Samba Aquela é música histórica, mas gosta dele. Gosta que já está fazendo Francisco para chamar Reviente para meter nesse movimento ali para mais. Sim, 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 não, ele, ele é bom. É mentira, pesado. Porque é, um, é, é uma música com muita mensagem forte. Mas também no que hoje, no que é bem hoje que não menciona aquele um pouquinho. Francisco uhum. traz políticos para fora na diáspora cabo-verdiana. Repara, botou. Deputados de diáspora, diáspora Cacões. Francisco, presidente de Câmara de Praia, conselho mais que tudo deputado. É, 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 um ponto de um mais-valia para mim, considera Francisco Novo Cabral. Que é minha opinião. Sim, sim. Cada quem tem a sua opinião. Por quê? Porque Francisco se, te, se te ultrapassa a fronteira, não onde que Francisco está mais avançado do que Francisco é mais querido para que próprio presidente da República. Porque um presidente da República é presidente de todos os cabo-verdianos. Bastante uhum. Francisco de eleva de dimensão que alguém que nunca hoje é Francisco, nunca papi com Francisco, alguém que nunca tiraram com Francisco, está na live, da papi de Francisco, uma hora que conhece Francisco, quer dizer, que ele que está chamado de líder. Um líder é aquele que te atrai alguém. Não onde que é bobo te deixa boa opinião, boa opção, botar hoje aquele alguém como ideal para o junta para o poder ir para frente. Mas que tu é Francisco Nese, líder de Cabo Verde, para mim, não está pondo líder da África. Mas se deixar linda negócio ali, porque não ele como primeiro-ministro, é ser um de que líder, mo Ibrahim Traoré. Cada país com sua, com sua realidade. Como Cabo Verde é rico, a minha é Cabo Verde pobre. Cabo Verde é rico, que é pobre é nosso político. Não pode Francisco naquela dimensão. Sim. Sim. Sim, é, é cima aquele que me fala de aquele que me fala aquela hora, se dimensão já passa uma dimensão local e nacional. Olha, sobre aquela coisa que você está falando, por exemplo, a Dias não teve um. Se está permitindo, a Dias não teve uma história. Aham. No Bahia, no Bahia Micol para coisa para inauguração de Cleo Brindes lá na praia, lá na Shopping Cidades, ali na perto de Sucupira. Então, quando já não termina, tem um outro alguém que tem loja lá. Minha grande amigo, nós da mesma igreja, seu amigo, então é convidado para nós de loja. Então, canto no Bahia lá, Sabe kuzê ki el fla? El fla, Odja, mi na Son Domingos mi é MPD, ma na Praia, na Kabu Verdi, mi é nho. Mi N ta konxe briga pa nho la na, la na Sukupira. Sô pa bu intende. I é ka úniku kazu. Un dia tanbe, nton, dipôs di ileison, N bai na karu pa Somada, un grandi amigu di meu, di Txara Galegu, ku si mudjer, ki es é tudu MPD, N konxe-s mutu klaru, mas es é Francisco. Ou seja, bu ten na lugaris pesoas ki es ses partidu é ka é PAICV, es é MPD asumidu, mas ki ta ki ta revê na si forma di faze pulítika. Purki há muitu tenpu ki pesoas sa ta spera algen pa umaniza pulítika na Kabu Verdi, algen pa moraliza pulítika na Kabu Verdi. Bo bu ka ta konsigi ten un pulítika, Alex. Bu ka ta, ó ku fla ma Francisco Speransa pa mudansa di kuza é verdadi, des pulítika di Kabu Verdi é verdadi. Bo enkuantu algen ki ta fiskaliza-u Algen ki ta fiskaliza ken ki ta governa é governu ki ta nomia-l, ou seja, ki ta sob proposta di governu ki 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 ta ser nomiadu sima Prokurador Jeral di Repúblika, Tribunal di sima Konta. kazu di juizis di Tribunal di Konta. Abo kela nunka bu ka ta ten un demokrasia di verdadi. Nton Francisco, pa si forma di sta na pulitika, pa si seriedadi, pa si integridadi, E ta da-bu siguransa ma el é kel algen ki ta ben muda kel lei la? Di serteza nes téra. É tristi Alex, ami N ta fika tristi óras ki N ta odja balúrdiu di dinheru gastadu pa pulítikus kabuverdianu na viajens, un govérnu di 20 i tal algen, tudu kes kuzas na Kabu Verdi, algen ta mindiga dinheru pa ba trata la Dakar. É muita falta di amor na pulítika di Kabu Verdi. É muito algen ki entra na pulítika ku se ajenda pa enrikisimentu fásil, má é pesoas ki ifetivamenti ka ten, ka entra na pulítika pa kauzas, pa misão. Francisco sta na pulítika pa misão. Rapara ki kargu el ta sta nel. El ta bisti sima povu, el ta kume sima povu, el ta sta sima, ou seja, povu odja na el un diferensa. Porque tem um frase de um, de um teólogo que ta fla diferença que não faz diferença não é diferença. Mas na el povo todo é verdadeira diferença. Pois ta fla, aquele homem lá ta parece com nós, aquele homem lá ta vive cima nós, aquele homem lá é cima nós, aquele homem lá ta luta para nós. Será que ta consegue fazer que os outros políticos? Aí que está a questão. Ya, ma e lembra que Francisco ka tem carta condução. Francisco eu coi eu que ta levan a mi que li e e continua ta mora dentro de Vila Nova junto com seus família, junto com seus pais. Na subida de Ponta d'Água. Nunca no um presidente de cá. A mim que sei onde que sei que a mim que a mim que nunca ta entende, nunca ta percebe. Porque a mim ta odja que Francisco faz ti live ta ta, ta esclarece povo para não toma atenção, bom, e pode ser até matado. Porque Vila Nova que te atribui aquela segurança, é meu pai a Cabral o Apolo mora dentro de Vila Nova. Nunca um bairro, um, su, um subúrbio odjadu komu un atrason pulítiku pa ba mora la? Modi ki bu ta oia Francisco dentu di populason di Praia? Purka bo ta sta na Praia, dja bu odja-l óra ki el ta ba merkadu, óra ki el ta anda na rua. Modi ki modi ki bu ta oia kel relasionamentu di povu di Praia ku Francisco Carvalho? Ten un empatia Primeru el ta papia linguajen di povu. Sa ta oia, el ka ta florea linguajen, el ta fala kel linguajen, kel linguajen di povu. Sigundu, el ta vive komu povu, el ta anda na meiu di tudu algen. Bo, Francisco el kria prublema se diversáriu pulítiku, purke el forsa se adiversárius pulítiku a fabrika umildadi ki es ka ten. É pur isu ki umildadi, bo odja duranti kanpanha di autárkika algen ta karega panela. Kusa ki el ka faze-l na se vida? Bo dja dipôs di autárkika, primeru-ministru ta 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 fala na meiu di kriansas. Mas é tudu un umildadi fabrikadu ki es ka ten. Un sinplisidadi ki es ka ten. Agora, umildadi i sinplisidadi di Francisco é natural, el ta sai, el ten autentisidadi. Carl Rogers ta fla ma na rilason umanu ten três kuza ki é fundamental na kualker rilason umanu, rispeitu, Autentisidadi e empatia. Bu ten ki ser bo. E kes pesoas umildadi na es ka izisti. É ka natural. Bu sa ntende? É pesoas ki ta vira grandi dimas, ki ta vira prepotenti dimas, ki nen siker ka ta fla algen mantenha, ki ta ki ta kustau pa bu odja-s. E é pesoas ki ta uza povu. Mas é ka pessoas ki ten un amor genuínu pa povu. El si humildadi ki ta faze-l bu sai ten tudu kel konekson ku povu. El ta konsigi anda pa bairus, sta na lugaris, entra na sukupira, faze tudu kes kuzas la ku tudu trankuilidadi i sinplisidadi. Até mi N atxa interesanti, pur izénplu, kantu ke ki gentis ba poi kel kuza di bifana ku ku perna pa odja si ta kema Francisco, muitu pelu kontráriu, purki povu sabe ma si e bai si kaza ke da-l bifana o o perna me ta kume. Mi é un algen sinplis, mi é un algen umildi, mi é un algen ki ka ta pensa ma el é más inportanti ki povu ki el é ta E ka lidera. pensa na lagosta, ka kili ku kel. Sin, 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 bu sa ta persebe. Ami, kuzê tanbê ki N odja na Francisco? N odja ki Francisco Carvalho kebra kel siklu di vivénsia di pulítikus. Nu ta odja pulítikus sénpri di fatu, Político sempre ku guarda-costa, político sempre ta mora na Palmarexo, ou riba praia, ou na prainha. Exato. Nu ta odja político sempre na televisão. Nu tem político sempre na festas ki es ta promove ses cabeça. Nu tem políticos ta ba assembleia, ta ba só briga. Só ki perde tempo, 90 ku 2000. Nu ta odja abusos di poder, ka ten lei, ka ten justiça, ka ten nada. E o ki repara na Francisco, Francisco foi moda ki tudo kes ataki ki es faze Francisco é kel atakis ki es ta faze povo. Kada trabalho, kada kondisons, kada oportunidadi. Agora N kre faze-u es pergunta li. Modi ki bu sa ta odja es projeson di Francisco na es ileison li ku impaktu pa legislativa? Porque u ki ami N sa ta analiza, es movimentu ki nos nu sa ta kria li na diaspora, pamodi nos nu sta mas forti, nu ten mas liberdadi, ó, N sa ta fla-u en termus di expresa, di tudu kel-li, Não, não, é tranquilo, ki não. pamodi na Cabo Verde, ka sta na Cabo Verde ta sta mas, bu ten ki ten kuidadu. Sim, sim, kel é verdadi. Sim. Então, nós na diáspora, tudo dia tem Mídia live. custão, mídia custão, mas pronto. É um pacto que me fazer com o povo, com, com Deus. Sim. Para me Tudo verdade, dia né? no Francisco, ele só para terminar, pô. Todo dia no Seri Francisco traz convidado, traz querida, faz lá e Francisco, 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 Francisco. O que se te repara, não houve um projeção de Francisco e PAICV para legislativa. Modi ki bu sa ta odja, modi ki bu sa ta xinti es movimentu ki nen é ka kanpanha. Francisco inda ka papia, kes otus kandidatu, kazu Janira ki ta apoia Francisco, ki inda ka ben pronúnsia, sugundu informason es ta apoia Francisco, i mas otus tanben ki sa ta apoia, ki inda tudu ka da kara i kanpanha ka kumesa. Modi ki sa ta odja es projeson li pa legislativa? Purki N ta, nos nu sa ta odja ki presidenti du MPD sta preokupadu é ka ku PAICV. Es sta preokupadu ku Francisco. Ku Francisco. Mo ki bu ta fla-nu sobri kel-la? Não, é, kel, é, é claramente sta desenhadu ma, ma, ma es movimentu, sima bu fla inda é pré-kampanha, mas e tene dja txeu apoiu popular, e tene dja, e tene dja txeu apoiu, porque bu tene dja, bu tene dja, por exemplo, dja Santiago Norte, por exemplo, li na praia, na diáspora, dja dja bu tene Luís Pires de Fogo, dja, ou seja, dja e começa ta toma, mo ki sa flau, dja começa ta toma um caminho grande dja. Na pré-campanha, mas é ka sta pikinoti, movimento, É, a mim movimento de Sim, porque é o presidente de Câmara, presidente de Câmara de Somada, de Santa Catarina, aliás, Freitas posiciona, claramente. Freitas, que são Freitas, vários. De maio também é capaz de ser, e essa tá, de ele é declarado que ele se apoia a Francisco Carvalho, isso é declarado, que ele de maio que, que ele não entra. Pode continuar. Aquele outro também, aquele que candidata na Calheta, declara apoio, Silvio, Jé, declara fazer apoio público. Carla Carvalho, que é, é, portanto, de Comissão Política Regional, presidente de comissão, além de deputada de, de tudo Santiago Norte, também posiciona. Arnaldo, esse vice, posiciona. Tem, tem Calicas ali na praia, tem vários posicionamentos de pessoas com influência dentro do partido, com capital político, com muita visibilidade e pessoas de muita responsabilidade. Então, também na diáspora, precisa fazer um trabalho magnífico e tem várias outras pessoas também que em Toyota Leo a fazer grandes trabalho. Escusa ali também é um, quer dizer, é um onda que está Agiganta ki sa ta toma país i diáspora ki ka ten otu tadju sinon vitória na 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 es ileison li i vitória na 2016. Kela ka sta ka sta ka sta ka sta dúvida ku forsa di Deus kela ka ten tadju sima nu ta fla na kriolu. Oi un koisa gravi kel é pa populason. Nunka diáspora vota pa Francisco porque diáspora ka pode vota na autarquia. Nunka Francisco ka foi e administrador ou governador ou presidente de nada de diáspora pa trabadja pa diáspora, na alfândega, na avion, na transporte, como primeiro-ministro ou como ministro de transporte ou o que for. Francisco na se projeção di u ki no, di u ki nos nu sa ta odja, nunka surji na Kabu Verdi un prizidenti di Kanbra ki ten so 4 anu di mandatu, ki ben dentu di Covid 19, ki ben dentu di géra di Rúsia, kel 2 anu é anu di, di, di krizi internasional. Francisco trabadja kuazi un anu i tal na Kanbra, kes trabadju ki el faze. Porque krizi foi internasional i kel tudu problema. I dispôs un guvernu riba del ta matal. Pa ki Francisco alkansa tudu T2. Algen di MPD ki ta trabadja djuntu ku mi, ki é primu primu di un prizidenti di Kanbra, N ka ta fla nomi li pa ka pô-l en kauza, primu di un prizidenti di Kanbra, el fla-m, Alex, N tinha mau inpreson di kel ómi ki é Francisco la. Ma N ta fla un koisa, dispôs di ki N odja live di Francisco djuntu ku bo, ki N oiá-l ta pâpia, Kel ómi la merese más di ki tudu. Ami nha votu é na el. Ya. Só pa tene noson. Agora, mo ki bu ta odja es projeson di Francisco ali na diáspora? Porque Francisco dja ten Câmara di Brockton, dja el ten parceria ku Câmara di Brockton, Francisco dja ten ku Câmara di Rotterdam, Francisco dja ten ku Câmara na Itália, N ka ta lenbra nomi di Câmara, dja el ten ku Senegal, ki é na Dakar, ki ten hospital di Câmara di Senegal, dja el ten na Brasil, ki el é un presidenti di Câmara. Exatamente. El é un presidenti di Câmara. Kazu da dega ki da-l un empresa ton grandi ki da-l 4 ambulânsia. Kel é só pa nu ten un noson na, pa nu é mo ki Francisco, mo ki u ta flanu di Francisco na es novu ideologia polítika ki povu sa ta abrasa-l. Mo ki bu ta oia Francisco la? Sim, é, bu fala di diáspora, dipôs bu fala di povu, ka? Sim. Primeiro, projeção na diáspora. Yeah. Na projeção na diáspora, em cima bu fla que as grandes parcerias, ele canta e odja, ele aplica muita inteligência lá, canta e odja mesmo está bloqueado no país, ele abre comunicação com diáspora. Segundo é abraça povo também, pamodi nu ten txeu medidas ki toma desde início, ki foi medidas importante, por exemplo, kes redução, diminuição de taxa de licenciamento comercial na mercado, estabelecimentos comerciais, redução de preço de taxa de licenciamento de táxi, isenção de isenção de taxas de paragem de IAS, redução de IUP, ele fazia txeu políticas sociais, construção de, de cerca de 600 casas de banho durante mandato, e coloca teto na casa de pessoas, casa de abrigo para doentes mentais, cuida de doentes mentais, programas de reinserção social, para, para tudo que as pessoas, às vezes, que estão de prisão, pessoas que estão em conflito com a lei, ou seja, fazer um conjunto de sinais na sociedade. Porque a sociedade cabo-verdiana está largada. Nem está falando ele como professor. Nem está falando ele como professor. Como assim? Como assim? Minha mano, a mim, só dava aula no UNICV. Por causa de meu posicionamento na Cabo Verde, dado fim de comissão sem salário, 12 meses, mandaram para a primária, para a escola de para a escola primária, quinta, para trabalhar com quinta com sexta classe na Paiol com Tcharamato. Aquele que democracia com liberdade que rapaz está falando, tá pedi para pa, pa, pedir desculpa para partido único, aquele que democracia que tem na Cabo Verde. Me doutorando. Mestrado na inglês na América, que é para estar na universidade trabalho com os alunos. Mandaram lá. Mas canto um lá, só que ativa mecanismos de, gest... de coisa, você tem estrutura emocional e espiritual, não fala, não, é a missão que se vai cumprir. Nunca deixa coisas afetar. Nunca deixa coisas afetar também lá. Mas coisa que me percebe lá. Kantu kumesa ta da ola na Paiol, odja, direson ta trabadja, profesoris ta trabadja, tantu na Paiol, na Txaramatu, na kel agrupamentu. Ma Alex, na un agrupamentu jeral, bu ka ten un psikólogu pa djuda kes minis. É minis ku prublémas familiaris, ku traumas, ku otu ki dja, ki dja sufri violason. I prublémas diversus. Otus é mai ki ta ba trabadja ta ben na noti ka ta odja fidju. Pai ka ta asumi paternidadi, minis ku difikuldadis di aprendizajen, ku prublémas di konportamentu. I tinha profesora la ki ta stresa, alvês tenson ta subi. Funson di profesor na Kabu Verdi torna un funson di risku. Sosiedadi konpletamenti abandonadu, ka ten un psikólogu na kel agrupamentu, un asistenti sosial, purki txeu algen sa ta trabadja na Kabu Verdi, mas pa si fin di mês, sen amor pa povu. I Francisco e persebi kela komu sosiólogu. E studa sosiedadi li na Praia, e persebi kel difikuldadi, kel lakuna ki ten. I e pur isu ki ke fika ta fazi tudu kes tipus di trabadju, salas di studu pa kes kriansa na periudu ki ka ten skola, bu sa ta bu sa ta ntende, lugar pa trabadja kes mininus di ki ki ten difisiensia, e lugar pa sentrus di rikuperason pa pamo bo bu ka pudi muda un sosiedadi si bu dexa familia abandonadu. I el komu sosiólogu, alén di sosiólogu, ma un algen ki ten un profundu amor pa Kabu Verdi é kela ki el faze. I povu persebe logu, kel ómi la ta ama-nu. Kel ómi la ka sta na pulítika pa roba nada di nos. Kel ómi la é sériu. Kel ómi la é onéstu. Kel ómi la ta ama-nu. Amor é uma linguajen universal. Inglês é língua internasional más famozu na mundu. Latin foi língua franka, mas únika língua universal é amor. Ora ki bo bu ten amor, bu ta faze pulítika pa amor, bu ta trai kualker algen, seja língua ki el ta fala, di bairu ki é, di ilha ki é, el ta persebe. Pesoas na Son Visenti, pesoas na Sal, na Santu Antão, na Maio, na Brava, na Fogu, na Son Nikulau, ali na Santiagu, na diáspora i kes imigrantis ki ta sta li, dja es intende Ken ki é Francisco Belo? É un pesoa ki ten afetividadi, ki ta faze pulítika ku amor i ki sta na pulítika pamodi el ten un grandi dizeju di muda mundu. Un É kel-li koisa, ki ta faze pulítika. un koisa ki ki bu fala ki N guarda-l pa fin pa N ben faze-u es pergunta li. Abo é ka militanti di paicv? Nau. Ma abo Francisco kodje-u pa u trabadja ku el. Sin. Normal, normalmenti, na Kabu Verdi, funsionárius ta ser senpri militantis di partidu. É sin ki guvernantis ta funsiona na Kabu Verdi. Bu ta bu ta benefisia, bu ka ta bu ka ta trabadja ku koerensia, bu ka ta trabadja ku kapasidadi di algen ki pa da kontributu, ma bo ta difende bu partidu. Modi kantu Francisco, modi ki Francisco odja-u, konvida-u pode trabadja kel. Fala-nu kela pa nu ntende. Na undi ki Francisco pô? É coisas bem simples, até. A mim teve, teve até um, bom, quem tá falando, teve um passado de aquele outro lado, de MPD. Nunca tanta ser. Houve época que esteve associado a MPD, que ela fazia com que muitas pessoas falavam, não, e canta um balista, vira também na boca, bom estava lá, está ali, aquele que não dá, de coisa. Tudo que ela acontece, teve um passado N distância, N foi crítico em relação à forma que política ta, ta kuza na Cabo Verde, porque N cai naquele mensagem de 2016, nós é diferente, nu ta faze diferente, aquele mensagem que Ulisses fla, mas depois N analisa, N odja ma N ka ta pertence àquele mundo lá. Porquê? Porque pa kes maltas neoliberal, poder é oportunidade de negócio. Mas mi N ka ten kel spiritu, N ka ben mundu pa kela. Mi pa mi, puder é oportunidadi di sirvi prósimu. I é kela ki N odja na Francisco. Kela ki leba-m aderi si movimentu. Ma mi ka N ta fla-m di primeru bes nen ka kre. Mi N dura ta ta rizisti. N dura ta rizisti pabia N sabia ma ta tinha kontrovérsia na sosiedadi i tudu kel kuza. Ma dipôs tanbe N para N pensa. Dipôs di ke fala ku mi un bes, ki pasa ténpu, N fla nau. Fala ku mi dos bes, pasa ténpu, N fla nau. Fla, Bon, N sta skodje-u purki na bo, óras ki algen odja, ta odja pensamentu, ta odja valoris i ta odja prinsípiu. Kel-la ki é kuza ki el fla-m. I kandu el ta prizenta-m na Txada Grandi di frenti, dipôs di ki N aseita ba lista ku el, el fla-s, el faze un biografia kurtu. El fla, el manda pa N labanta, el fla gentis, Ricardo é un grandi ómi ki ten un grandi dizeju di muda mundu. Foi pratikamenti kel-la. Purki el ta sigiba mi na redi sosial, ta sigi kunpanheru. I várias vezes, kantu N odja el, el ta pasa pa tudu kel pirsigison. I mi dja N pasaba tudu pirsigison tanbê. Bu ta ntende? Lógu, primeru N solidariza ku el, má dipôs N odja tanbê se karáter, se valoris, se prinsípius ki el ten. Ma sosiedadi kauverdianu prisiza di un ómi di kel-la pa prenxe kel lakuna ki ten na pulítika di Kabu Verdi, pa divolve dignidadi ki pesoas sa ta perde a kada dia. I purki a partir di 2016, líder di país, primeru-ministru, ta fala sonhu di povu ta móre. É pur isu ki milharis di jóvens dexa di sunha, perde speransa na país, diprimi ku situason di país i abandona país. É masa. I kel-la ta ben kria un gravi prubléma pa Kabu Verdi. Mas, porki tudu país pa dizenvolve, e ten ki ten dos dividendu, populason jóven ki ta trabadja pa diskontadu pa kes ki sta na riforma pa ka ten rutura na sistema, i e ten ki ten produtividadi purki bo bu ka ta distribui rikeza ki bu ka produzi. I ora ki bu ten es tipu di kuza, jovens ta bandona pais i tudu algen parse ma es sa ta pensa ma es soluson, ma es soluson, ma kuza mas pior ki ten e ora ki bu populason envelhese inda txeu na pobreza. I purke go? Purki na Kabu Verdi nos lideransa ta fala ta mata sonhu ku frieza, sen sensibilidadi, sen amor, sen afetividadi. I Francisco é precisamente o contrário, é ta opera nos antípodas, totalmente contrário daquilo que é, que é forma de ser e de estar e forma de exercício de poder na Cabo Verde. Isso acontece. E sim, esse contagiamento de Francisco Carvalho fora de PAICV, mas no bem gosta de para dentro de PAICV. Eu falo presidencial ali, porque aquele é que esse ponto mais bem, mais importante nesse momento. Já não é tudo aquela capacidade que Francisco tem lá. Modo que botou hoje, botou dar na opinião, porque PAICV vem de uma eleição, dos derrota legislativa. E também, segundo para o que consta, houve divergência dentro de PICV, grupo de reflexão e aquele outro grupo, aquele tudo coisa que dá, que assim, no Castelo da Papia, num sentido de mal. No se uhum. fala com honestidade, franco, direto e com verdade. Que ele é o melhor sim, sim. coisa que existe num ser humano. Modo que você está hoje, coisa que você fala para PAICV, para que repite o que aconteceu na passado, que tinha alguém se esperar para uma janeira se tá ganhar. Tinha alguém, um monte de alguém. Sim, sim. Claro, tinha alguém que chora, desespera. Sim, E o trabalho de MPD que foi muito bem reconhecido, porque tem obra, cabo-verdiano tem desenvolvimento na obra. Que tem obra, que tem parede, que tem estrada, que tem nada. Então, modo que você está falando para com que avise militantes de PAICV esse clima que é um clima turbulência, porque é jogo do poder. Porque dentro do partido é o mesmo pessoas que estavam lá que continuam. Aquela mesma experiência que tive na 2016, o Janira, na 2020, que vem aquela eleição, 2019, eu dizer que vem aquela eleição, que tudo, PICV perde, bloco inteiro perde. É que a Janira que perde, é bloco inteiro. O que que falando para PAICV, essa análise ali, de com que PAICV sair mais forte. Qual é a solução, mensagem que você passa para militantes de PAICV? Contenção. Contenção, respeito mútuo, respeito, sem cair naquela coisa de, de, de acusação, de, você entende, de, de guerras desnecessário. Quem que te apoia, apoia, respeita quem que te apoia ao outro lado, tranquilo, com tudo tranquilidade, bem, fair play, joga jogo limpo, você entende? Bem, um tá ganha. E quem que ganha, também bobo, se você submete a uma regra, horas que, portanto, junta para pa, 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 pa coisa, porque o país é o maior. Aí você vê um patrimônio, um grande partido, mas Cabo Verde é maior. Por isso é preciso ganhar Cabo Verde, é preciso mudar Cabo Verde, transforma Cabo Verde, e povo de ilha se te reclama, portanto, música diferente. E música diferente tem que ser com o tocador diferente, com o compositor diferente. E que ali, Francisco Carvalho está dando tudo segurança para aquilo que você está fazendo. Ma el ta konsigi. Até porque nu rapara tanbe na tudu es kuza é basta nu djobe. Praia ten, nu pode fla li pa kuazi 27 di pursentu di populason di país. El sta dentu di Santiagu ki ten mais o menus 53 pursentu di populason di país. 19 so Santiagu Sul, si N ka sta en dúvida, ta poi 19 diputadu, ne? Sim, na mi kel-la N ka ta pode konfirma. Ya, 19, 19. 19, Santiagu Norti axu 11, ta da 30 mais o menus so na Santiagu. Dipos, Francisco ka un figura so di Santiagu, e ka un figura so di Praia. É un figura ki é gostadu del. Bo sa ta ben, sa ta ben rekadu di São Vicente, sa ta ben rekadu di Fogo, di várius otrus lugaris, ma pesoas kre Francisco. Purtantu, N ta pensa ma PICV debe, mes de, militantis debe analiza pamodi pes, pa PICV governa ten ki ganha primeru. Pe ganha ten ki ser algen ki ta da-l más siguransa di vitória. E ami N ta fla tanbe o mesma koiza na kel o mesmu filozofia, ma ami N ta odja ki nu ten un trabadju muitu grandi ki nu ta spera ki dispos di ki Francisco ganha prizidensia di PICV, ki ami nu sa ta kontra es tudu es movimentu ki nu sa ta faze, e axu ki Kabu Verdi prisiza di un lider ki é pa ganha maioria kualifikada. Kes lei ki bu fla ki Francisco ta ba muda ku maioria kualifikada, kel dos tersu di populason di diputadu dentu di asenbleia, e ta fasilita purki keli ki é objetivu ki ki nos na movimentu nu sa ta luta pa el. Purki no nu ka sa ta ben luta pa ganha absoluta, nos é kualifikada. Purki e ta fasilita. Ma odja kuzê ki N kre fla-u li gosi. Francisco Carvalho sta nun mumentu krusial di krizi pulítika, krizi ekunómika, krizi na idukason, krizi na saúdi, krizi na transporti. Dja, mi N fla-u tudu krizi ki Kabu Verdi sta pasa nes mumentu. Falênsia, krizi. Sim. E Francisco Carvalho surji dentu di krizi, purki ganha ileison é ka sufisienti. É un pesoa ki ten ki ten un trabadju jeral. Kazu di diáspora, ki nunka foi inkluídu na dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Diáspora foi inkluídu so na manda riseita, manda bidon, manda karu, ba faze kaza i ba baza féria. So pa rimesas. Sim, ya. E, e diáspora ka ten nada autosustentável ki ta produzi pa povu trabadja pa Kabu Verdi, kel riseita fika na Kabu Verdi, na undi ki país ta pode ten midjor ospital, midjor universidadi, midjor skola, más bonberu, más kel-li, más kes tudu intervenson, e enprezas di viajens, e barku, más peska, más agrikultura. Ker dizer, nu ten es prublema li ki sima Milton Monteiro, bu amigu, fla, pa N reduzi. Grandi amigu, grandi amigu. Aspa sta largadu na txada. Kuzê ki bu ta konselha Francisco komu é un líder karismátiku peranti es situason li? Purki nu ka kre un, un líder ta ben toma Kabu Verdi pa ben txora pamodi nada e ka atxa. Pô, nu ten ki pripara Pamodi mo na mai, presidenti di Câmara sa ta txoma e atxa 400 kontu na, na kofri. Krizi Ngodja, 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 koitadu. na órgãos nu atxa sen saláriu pa paga funsionáriu. Nton, modi ki bu ta fla-m ki ku ta fala pa Francisco ou pa kel líder ki sa ki nos sa ta pensa ki sa ta ganha, porque Francisco invadi tudu kau, kual é kaminhu ki debe sigi em termos de introduzi tudo ao mesmo tempo dentro desse crise li pa labanta Cabo Verde? Qual é o conselho que o ta Francisco Carvalho? Ou opinião, ou visão, por um contributo para... Você falou em termos de, em termos de diáspora, eu nunca entendi igual. Naquela última parte ali. Não, é que em termos de diáspora, em termos de de crise, mas a mim então analisa que crise de Cabo Verde é se abrangida em todo o setor. Então diáspora se alargado na tchada. Diáspora ka sa ta da kel kontributu ki é debe da, pamodi nu tene pesoas kapasitadus, kuadrus formadu tanbe, enprezáriu, tudu kel kondisons, bu sa ntende? Nton, Francisco ten ki ben traze un pulítika más abértu, un pulítika mésmu, nos téra é pa nos povu. Nos téra é di nos povu. Kel-li ki ami N ta odja. Ago N ta fla-u, mo ku ta konselha Francisco na es bu opinion pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi, tra Kabu Verdi des krizi li? Ya, primeru, primeru kuza ki N ta fla, primeru é idukason. O ki N ta fala idukason i ensinu superior dun bes. Pa un prublema ku ten na Kabu Verdi, ninhun país ka ta dizenvolve somenti ku setor tersiáriu. Mas o ki bu analiza, bu ta odja universidadis, mesmu na lugar ki es ta sta, Es ka ta forma algen pa vokason ki ten pa kel lugaris. Por exemplo, ten lugaris ki se vokason é agrikultura, kriason di gadu, peska, ta da tanbe pa indústria i transformason di produtus, tudu kel kuza, ma djobe go si ta formadu algen pa spesializadu algen na téknikas di produson na agrikultura. Ka ta ten indústria. Nau, ka ta. Bo é ka posível bu forma algen só di fatu gravata Holanda si ki fla. Ami nha país ka ta dizenvolve só ku fatu pesoas ku fatu gravata ta oferese sirvisu. Ten un ten pesoas ki ta forma na kes árias di sirvisu, ma ten un kuota ki é pa formason profissional pa kes árias la. Bu sa ta persebe? Kel é primeira koisa, é virajen ki ten ki ten. Pamodi, infilismenti, bu sabe, idukason ki sta ta vigor é kel ki ben desdi Rivoluson Industrial, ki, ki, ki surji na kontestu di Rivoluson Industrial pa risponde nisisidadi di industria i Rivoluson Industrial. El é idukason di paízis industrializadu aplikadu na país pré-industrial. Kuma ku ta ben ku idukason di kela? Bu ben aplika na país pré-industrial, e ka ta da. Primeru bu ten ki kuza i ke sistema di edukason. Nton bu ten ki ta forma algen tanbe pa teknikas di agrikultura, bu ten ki moderniza agrikultura, bu ten ki leva perfil di agrikultor, di piskador, di kriador di gadu, di tudu kes otus. Bu ten ki trabadja muitu forti, pamodi tanbe un di kes kuzas ke ki ta kuza txeu é kiston di banku, juru, tudu kes kuzas ki ten. Bu ten ki trabadja muitu forti na kiston di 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 ikonomia informal, ki ten ki ser trabadjadu na Kabu Verdi. Pesoas ki ta sta na kel parti di ikonomia informal, es ka debe ser iskluídu. E kel kuza tanbe ki Francisco faze txeu, tudu kel diminuison di presu i taxa di lisensiamentu, tudu kel kuza e mexe ku ikonomia informal, e ta da-u siguransa ma e ta ben faze-l. Agora, pesoas ka ta faze-l txeu bes é ka pamodi ka sabe. É purke? Purki tra algen di prubreza su ta ba splora si pobreza pa ganha eleison. Ken ki ka ta faze pulítika sen amor, el ta uza algen, el ta uza pubreza di algen pa ganha. Nton, pubreza é pulitikamenti induzidu, purki pesoas kre ben tra, má ku ten amor jinuínu pa pesoa, ki verdaderamenti bu kre tra-l di pobreza, primeru a mental, dipôs kel otu, pobreza spiritual ki N ta obi ta fala txeu, dipôs kel pobreza na sintidu ikunómiku i finanseru, klaru ku ta goza, má bo maltas tanbe ten un kontradison li, si ka ten pobri, es ka ta splora. Ou seja, é maltas ki ta pensa na Kabu Verdi ma es ku ses fidjus debe ser astru sosial, ma povu debe vive na mizéria i na kadastru sosial. I ora ki bu ten es tipu di pensamentu la, verdaderamenti kuzas ka ta muda. Mas forma ke ta pensa, se ben mexe na idukason, ken ki mexe na idukason, mexe na ensinu superior. Pamodi na Kabu Verdi ten idukason pa pa klasi mas alta, elite, i dipôs bu ten kel idukason pa kuza. Purki non bu ka ta kria sentrus, sima ten na disportu? Pamodi non ki ka ta kriadu na Kabu Verdi kes sentrus, modi ki N ta txoma-l, de sentrus de di altu rendimentu? Sentrus di altu rendimentu, sima ten na disportu, na futibol, kel sentrus di altu rendimentu pa pesoas ki tene difikuldadi ku aprendizaji. Língua, teknolojias, e matimátika, tudu kes otus kuzas. Purkê? Porque pesoas ta dexadu la di propózitu, pa, pa riproduzi kel status quo, pa kel dizigualdadi sosial kontinua la. Nton, kel algen ki ten ki ben, e ten ki ser un algen ki ten vizon i korajen pa e ba mexe la na estrutura ki ta produzi pobreza. Na Kabu Verdi, líderes di Kabu Verdi, kuzê ki es ta faze? Es ta pô pesoas dipendenti di es. Kuzê ki es ta faze? Es ta linpa sô txon, es ta dexa tornera abertu. Es ka ta mata aranha, es ta linpa somenti teia di aranha. Nu meste pulítiku ki ta mata aranha. Nu meste pulítiku ki ka ta linpa sô txon, mas ki ta fitxa tornera, ki ta bai la na estrutura, la na undi ki ta produzi pobreza. La na bairus ku kes pulítikas sosiais ki é abandonadu, ki é un kriason di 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 dilinkuentis, di tagi, di tudu kel kuza pa faze trabadju. I kel-la ka kre fazedu. Prisizamenti purkê? Purki ten pesoas ki ta vive di kel, ki ta benefisia di kel injustisa li na Kabu Verdi. I é i é kes pesoas la ke ta tranka pé pa omi ki ta luta ku povu pa ka txiga la. Ma Deus é grandi, povu ya ka odja kuzê ki sa pasa. Ma i, i sobri diáspora, ami N ta odja ki kabuverdianu ki ten más puder kapital umana sta na diáspora. Para alén di númeru, ki anos é númeru avultuadu, anos nu ta sta na país dizenvolvidu, purki maioria di imigrantis, si bu ben odja-l, imigrason pa Áfrika foi más poku di ki pa Europa i pa Amérika. Nos tudu nu sabe kel kuazi bolu total sta tudu na Europa i na Amérika. Nu ben pa país dizenvolvidu ku novus sistemas, ku novus hábitus, novus kustumus, novus profissionais, novus em todo sentido. Mesmu sistema polítika, ekonómika, sosial é diferenti di ki na Kabu Verdi. Mas nu ben ku nos kultura, ku nos hábitu, ku nos kustumu, ku nos língua, ku nos kapasidadi tanbe ki nu ten di trabadja, komu anos é rezilante, bu sa ta odja, nu ta adapta tanbe rápidu nun kalker país. Mas si nu repara, diáspora kabuverdiana, kel é na nha opinion, nunka foi aproveitadu pa polítikus di Kabu Verdi. E Francisco Carvalho traze un na un live ki el papia ku mi, na live, tudu algen odja, el fla Modi ki un imigranti ka pode vota na se munisípiu si é el ki ten maior rendimentu di kel munisípiu? Exatamente. Kel é un di kes pontu. E diskriminason mé. E, e, e dispôs tanbê, na diáspora, kazu di Milton Monteiro, é profesor, é sta la Brazil. Exato. Nu tene doutor na Merka, na Portugal, na tudu lugar spadjadu. Tudu ladu. Nu tene e, e nu tene pilotos ki sai di Cabo Verde, bom, ka ten, ka ten a piloto ka sa pilotos não ka ten obra. Tudo só ta sai di país, sa viaja na América, Campaninho, na Etiópia, na cada um desse lado, Dubai, cada um sa pa se lado. Então nu tene também um mão de obra que na América e na Europa é muito importante, que é na construção. Que é aquele classe que tá bem, que ka tem escola ou, que, uh, formação acadêmica, que hora que vem diáspora, ele tá para obra, ou para fábricas, ou para aqueles hospitais para limpeza, aqueles trabalhos de low income. Além que obra que é low income, mas você tá falando que tudo nós podemos... Baixa renda, baixo rendimento. Sim. Renda, mas obra tem dinheiro. Tem dinheiro. Low income, yeah. Sim. Não tem empresários, não tem pessoas mesmo, advogados, não tem vários tipos de alguém que é desconectado com o Cabo Verde. Modi ki bu ta, com, bu ta dá uma opinião para com que não leva aquela capacidade de Cabo Verdeano, de que ele tem mais poder de compra. Cabo Verdeano mais preparado mesmo. É que só aquele que está na Cabo Verde que é preparado. Para mim é um grupinho, é um, é um pouco, é um pouco que está trabalha. Mas aquela maioria que está fora, bu ta atxa di tudu na tudu vertentis. Mo ki Kabu Verdi ta pode aproveita kes mon de obras, kes kapasidadis ki nu ten na diáspora ki nunka foi aprovadu? Ki polítika ki bu ta atxa ki devia serba inplimentadu pa aproxima kes kapasidadis ki sta fora pa Kabu Verdi? Mo ku ta atxal? Primeru é trabadju, un profundu trabadju na Ministériu di Kumunidadi. Primeru é kel kuza ku fla, bo algen se ta vota, ta kria senpri más afetividadi ku si zona, ku si konselhu, ku si kuza. Kel kiston di vota tanbe na munisípiu é un kuza inportanti ta kria kel afetividadi. Mas tanbe N ta atxa ma dentu di Ministériu di Kumunidadi ma debe ten un trabadju midjor, ma bo imigranti ka debe dexa-l so pa so pa el ta da rimesa largadu la, bu sa ntende? Bo ten ki ten un mapiamentu. Primeru ten ki ten un mapiamentu di tudu kes kapasidadis i konpitênsias ki bo bu ten na diáspora. Sigundu, bu ten ki tene un sentru, né, un sentru di informason di merkadu, pa ki imigrantis sabe kal ki é lugaris ki es pode invisti na Kabu Verdi. Dipôs, bu ten ki fasilita ses invistimentu. Imigranti ka pode ben Kabu Verdi pa se ten kóre tras di papel un dia, dos dia, três dia, pa el ten tudu prubléma na alfândega, pa el ten tudu prublémas ku kâmaras munisipais, ku kel i kel otu. Nton, bu ten ki kria un pulítika di fasilitason di invistimentu di imigranti, ki é mapia tudu kapasidadi ki es ten, kel ki ki ten dinheru, na ki árias ki ki el ten formason, na ki ária ki el ten spiriénsia ki el ta trabadja la, i dipôs bu ten ki ten un sentru pa da-l informason di merkadu di Kabu Verdi, ki árias ki é rentável, ki árias ki prisiza invistimentu, i muitus di kes konkursus ki ta ben tanbê ku investidoris externu, pur ki non traze imigrantis i pur ki non trabadja tanbe pa es djunta pa un difikuldadi ki nu ten di Kabu Verdi. Kabu Verdianu nu ka nu ka bon na djunta na kria mo ke sa txomal kel. O ki ta junta empresa, e ten un nomi di arma pa consórcio. Consórcio. Yeah. Kria consórcio pa invisti, porque pode ten alguém ki ten 5 mil kontu, kel otu ten 10 mil, kel otu ten 15 mil. Se es junta é kantu? Es ta da pa invisti pa poi asfaltu. Ora ki kuza ta ben algen di otu país ta ben poi asfaltu, N ka nada kontra, ma come on, nu ten ki pensa tanbe na nos tera, bu sa ntende? Na imigranti na kes tipu di kuza li, o kes junta, ki es kria konsórsiu, ki es junta, ma tudu kela ta dipende tanbe modi ki embaixadas, modi ki ministériu di kumunidadi, modi kela vizon ki es es ten. Ma alvês ta podu algen so pamodi el ta disputaba un kargu pa parlamentu, e ka konsigi, ka kel-li, kel-la, pa bu faze jeston pulítika, ta pô-l li sin. Modi? Un pessoa ki ka ten vivênsia da, da diáspora, ki ka ten konekson ku diáspora, N ta odja, N ta odja bu, N ta odja bu tiu ou primu, un grandi amigu di meu, Lito Spencer, ta faze un trabadju fantástiku. N ka ta intende modi Kel omi ten un putensial pa djuda Kabu Verdi enormi. N ka ta ntende. É di siu. Network ki Lito ten dentu Purtugal. Vizon ki Lito ten, trabadju pa pa kombati pobreza propi dentu ki kel Lito la fazi na Kabu Verdi. Sinceramente. Agora há muitos Litos por aí. Sim, yeah. Então como como não está na fim do live, não tá torna, não tá torna, deixa-me fazer uma pergunta para gente ali na live, porque uhum. nunca não falava, nunca não conviveva assim. Não, não tá seguiu, Hugo, não tá comenta, não dura tá seguiu. Seguir uma, a mim, a mim, para mim, senhor, chega para o senhor, boa. Não, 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 Ricardo, Ricardo, normal, né? O Richas, okay. normal. Ricardo, e para mim, Ricardo é, é, é um Porsche novo que chega a Cabo Verde. Porque eu esperava que ainda tinha um, um pessoa, mora senhor, os atores, que tá fala na língua também de povo. Então é o meu Francisco, então é o mesmo rosto, a mesma maneira, o mesmo postura. Então eu quero, eu quero forma de pensar tá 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 com Então e gosta bastante, em que pede população, gente na live, se esta cria tinha boa mais vezes, de vez em quando pode vir a live, pode, uhum. pode trazer um tema que butacha. Gente, senhores fãs, senhores daqui ou senhores que até quer. Senhores querem os dedos para tu. Comentário que eu estou de ponta lá Porque o que acontece, deixa eu mostrar uma coisa. Não gosto de falar alguém põe lâmpada na cabeça. Então, já te falei, yeah, yeah. Hoje eu quiser que você falar uma coisa muito importante. O conhecimento tem que sair de gaveta. Que digo, você fala diretamente para bom. Pamodi ami N ta sigi, N ten nhas líder spiritual, sima bu fla bu ta sta na bu igreja. N ten nhas líder spiritual, N ta sigi, N ten nhas normas ki N ta vive di akordu Spiritu Santu i nha Jesus. Nton, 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 N ta sigi, nton. Então, un algen ki tene bagajen na língua di povu, ki tene konhisimentu, en puténsia, si bu ka traze bu konhisimentu, pa populason di Kabu Verdi signifika ki bu sa ser asasinu di konhisimentu. Yeah. E ao mesmu tempu, povu di Kabu Verdi, pa tudu ku ki bu fala li sini nes mumentu, bu sa dimostra ki di faktu bu ten algu pa odja ki algen inda tene fomi del, ki é konhisimentu, sabedoria, faze algen enkontra se propriu spiritu. Porque ka ser un pastor, ou ser un padre, ou ser un bispo, ki bu ta ben odjal komu un alimentason spiritual ki é konhisimentu. Pur isu ki N sta fla-u, bu ten ki sai, kel inimigu ki sta ta fla-u go ku nha opinion, bu ten ki sai des gaveta di bu fika. Nu tene, nu tene un diáspora perdidu. Nunka parse un mentor kabuverdianu N sa traze Milton pa live, Milton Monteiro. E ta ben pa live, gentis gosta bastanti tanbe. Não, Milton é grande homem. Si, bu, si nu kre un dizenvolvimentu di Kabu Verdi, sima bu fla, ten ki ser na menti di kabuverdianu. E ten ki ser transformason di menti. Si abo bu tene kel kualidadi li, bu ten ki ben, bu ten ki kompartilha-l. É ka só na, na rádiu, na tilivizon dentu Kabu Verdi, ou na jornal, skrebe pa jornal. Ami N ka ta kridita na jornal di Kabu Verdi óra ki un intelektual ta tra tudu se konhisimentu pa poi na jornal pamodi povu ka sta ba le-l. Povu ka sta la. Sim, é verdadi. É pur isu ki N ta ta fla-u, es kanal li, es kanal li é un porta, porton di nos ilha. Skravu ta pasa. Nton bu merese sta li más txeu vês, purkê txeu algen pode diskubri algu inpurtanti na el, ku lus ku ta poi lánpida pa nu pode odja. Obrigadu, Alex. I, Obrigadu. i kuzê ki bu ta fla-nu si pô, txeu algen dja, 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 monti algen dja kumenta, ma bu ta oia live dipôs bu ta N odja. konxedu txeu. Es konxe-m txeu. Si bu ta seta di vês en kuandu, sima Milton. Milton Ka manhan ten nu ta problema, ka ten problema, ka ten problema. N ta faze ténpu sénpri. Nu ta fika Não, sem. é, Pode falar. N faze txeu, N ten, N partisipa na txeu kuzas na Kabu Verdi ki alvês pesoas ka sabe. N partisipa na fundason di igrejas, foi kofundador di un, más un, ô mesmu igreja ku kongregason na lugaris na interior di Santiagu. Dja N partisipa na kantu N staba pursor na Txada Grandi di Trás, ki N trabadjaba ku turma sô di ripitenti. E txomadu di, di Rincon pa, pa Txada Grandi Trás. N staba jestor di skola di Rincon, tevi ki ben pa Txada Grandi Trás na 2006. La tanbe N djuda funda un asosiason di piskador i peixera. N djuda funda primeru asosiason di Rincon. Dja N trabadja komu profesor di primera klasi pa, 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 pa universidadi. Dja N foi vereador na Somada. Dja N faze txeu kuza. Trabadja na txeu lugar. Dja N, eh, N djuda txeu. Ka nada ki N pode orgulha pamodi kel-la é mison divina, né? Tudu onra i glória pa Deus. Mas e, na Cabo Verde tem bloqueio também, Alex. Você entende? Houve txeu bloqueios, houve txeu perseguição, bloqueio, mas Deus é maior. Deus usa Francisco Carvalho com outra visão pa odja ma mi simplesmente N kre djuntu kol i djuntu ku bo ku nos tudu ki ten grandi vontadi di muda es mundu i di muda nos tera. Nton e txoma-m pa lista precisamente pa keli. Ami N sa txoma. E mi. Nu sa ta txoma-u, nos tudu sa txoma-u. E un di kes versus ki N gosta é kel ki Jesus Cristo ta fla, O Filho do Homem não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida em resgate de muitos. Mateus 20, 28. Tudu algen ki ben es mundu pa sirvi, ki ben pa kunpri mison, pa vive un vida di propózitu, é si. Às vezes ta pasa pa momentus difísil, difikuldadi, mas Deus sénpri ta sta ku el pa labanta-l. E diskulpa-m kantu N fó na gaveta, pamodi na Kabu Verdi Não, tudu é kontise, blokiadu. kontise. É tudu é blokiadu. Gosi di kes movimentu Txeu, txeu ka poku. Kes movimentu ki nu tene di Francisco Carvalho, ki exclusividadi ki N da na es prugrama li, komu sinhor ta trabadja ku ku vereador di Kambra di Francisco Carvalho, e ta serba muitu bon tanben komu un spiritualista pa bu traze informason, porque sima bu funda tudu kel ben funda tanben na online. Assim, tudu kabu-verdianu na tudu kantu di mundu. Agora, xa-m faze última pergunta, si bu ta responde-m. A mi, gente, pergunta ki N sa ta ben faze e, e Ricardo Fidalgo, N ka papia kel. N ta fla nhos di fundu kurason, mi N ka ta jura, pamodi mi N ka ta kridita na jura. Ami, pergunta-l ku algen. N ka ten Sim, tenpu mi ku bo nu ka ta stadu ta papia, não. Es pergunta li ki é muitu profundu. E na u ki bu papia li na live, gente, si nhos ta konkorda ku mi, nhos da dedu pa altura. Si nhos ka ta konkorda, ka nhos da dedu pa altura. Na u ki papia ku mi li na live, N sa ta odja-u komu un grandi ministru na kel novu guvernu. Kalma, nhu kalma. Nhu kalma. Precisa di un ministru ki ka ta bebe, ki ka ta fuma, ki ka ta sta na kel noitada paródia, un ómi sensatu, un ómi ki ta, ki ta sta sima bu fla Francisco, karismátiku, non un ministru ki ta sta xan ka ben i leba live pa kel pontu, algen ta leba live duru, ki N ka kre ben traze li pamodi kel óra ki N sa mison ta papia, mo N kre Nton di N ta kre bai ku kalma pa pode kuza. Pa, e, não, ka pa primeiro-ministro, não. Porque ele sa trabadja junto ku Francisco. Ele é pa presidente da República. Pronto. Milton fala. Milton fala. E chama só que pergunta, Milton que fala que era. E se Francisco, a mim tá fazer esse proposta ali para Francisco, porque para qualidade que não olha ali, nunca olha ninguém. Obrigado. Ka, i ka bu, ka bu nen pensa leba-l altu, pamodi altu é Deus ki kloka na bo bu kualidadi. Pur isu ki bu ta sta dentru di ta faze trabadju ku igrejas, ku populason, ku piskador, ku tudu kel ki eu fla li. I komu ministru, Mas não só como um espiritualista, mas como um profissional. Porque bu apresenta uns factor ki modi ki é possível nunka bu foi aproveitado pa bu ser um di kes homem também pa bu fla es, es ta preocupa só ku ses interesse. Cabo Verde precisa de um ta ba casa de alguém, de um ministro que investiga como porque pergunta o Daniel ao final. Se convidou para ser na seu governo, que ele é um pensa alto, que assim, pensa alto, mas ainda está na presidência de PICV. Mas é bom ser proativo para nada prepara, entende? É que a hora que chuva vem, que também vem, coisa, é, prepara treino antes de chuva. Aceita ser bom ministro para essa mudança de Cabo Verde, porque não precisa de homem sensato para trabalhar nessa equipa. É com coisa que você está pondera, como nessa altura. Nessa altura você está mais focado na cumprir aquele mandato como vereador, né? Agora, o futuro ninguém sabe. Quase tudo o desafio que também está joelho, está ora, está pede, está pede iluminação de Deus, mas está sempre pronto para servir Cabo Verde lá onde que Deus crê e lá onde que o povo de Cabo Verde acha, está sempre pronto para servir Cabo Verde. E com a ambição que tem, para manter a ambição para a coisa, de momento não, está focado mais na cumprir aquele mandato de vereador, serve praia, porque para aquele que foi eleito para trabalhar, para ajuda esse grande homem Francisco Carvalho e a equipa toda, né? E tudo que as pessoas que votam na nós, que dão confiança, mas o futuro ninguém sabe, se, portanto, for a vontade de Deus, tranquilo, não está ali para servir esse mundo. E a águia na gaiola é complicado. Sim. Eu te agradeço a presença nesse live e deixo a última mensagem para todos os militantes de PAICV e também para públicos que estão ali, para todo o cabo verdiano, por causa, esse live é baseado no movimento Francisco Carvalho, a presidência de PAICV, que é que é o movimento que tem na diáspora, que todo dia não tem candidatos, não tem pessoas, candidato me convidado para live. O que você deixa a última mensagem ali para melhorar a vida de nosso povo de Cabo Verde? O que você deixa a última mensagem? Bom, é que tudo esse pré-campanha e campanha para a presidência de partido seja feito com pedagogia, com respeito, portanto, com civismo, com respeito para companheiro, mas também penso que cai muito naquela cantiga de pessoas também com os tipos de narrativa, tá criam narrativa, não, fulano nunca pode ser, para mãe tem que estar preparado. Se aqui um estuda ali na Cabo Verde, outro estuda lá na Marte, lá na Júpiter. Você tá percebendo? Não, e fulano nunca pode ser, como ele é populista, aquele, aquele outro, aquele outro. O que é populismo? Eu lembro que a pessoa nem sabe o que é populismo, então tá falando esse tipo de coisas lá. Então pensa que cai naquela cantiga lá. Pensa que cai na cantiga, pensa Jobi, quem que está mais, com mais segurança de ganha Cabo Verde, para Cabo Verde eu tô. A minha convicção é Francisco Carvalho, que está mais preparado. Minha convicção é que Francisco Carvalho tem tudo para vencer a eleição em 2026 e para operar aquela grande revolução, aquela grande transformação que Cabo Verde precisa. Aquela que é a convicção, aquele que é apelo também para aqueles que estavam a votar serenamente, pes vota conscientemente, mas penso de sempre com o critério quem é que pode dar melhor resultado para ser partido e para Cabo Verde. Ok, então, gente, a mim também te agradeço o estudo que ali e como tudo alguém sabe que a minha é Francisco Carvalho, canal é de exclusividade para Francisco Carvalho, porque Deus falou uma coisa. Deus falou. Nos momentos que ainda tem a Deus, eu falo sim. Fica junto com Francisco, vou ajudar lá para frente. Que bom. E nós tudo faz nossa parte. Nós tudo está sem a ganhar. É capaz de mim estar na live para trazer convidado, que é a minha mais importante que bom. Não, não luta. Ten algen ki ta ten pistola, ten algen ki ta ten AKM, ten kel ki ta sta na bazuka, ten kel ki ta sta na. Kada algen na se área. É sima tanbê un piskador. Ten piskador ki ta piska na pédra, ten piskador ki ta piska ku redi, ten piskador ki ta piska la meiu mar, ki é atun, kes pexi, ten piskador ki ta ki ta murgudja. Má tudu é na mar. Tudu é piskador, tudu é di vida di mar. Ten kel gó ki ka ta piska ki ta sta ki é kapiton di barku. Pur isu ki N krê fla kada un di nhos li, nos tudu é inpurtanti i obrigadu sinhor, sinhor i doutor Não, Ricardo. tenho, tenho põe não, tenho senhor. Ok, Ai, meu Ricardo. sobrinho, a bom meu sobrinho de mulher lá que de maio que mora há pouco tempo e dona Segunda, mãe de Maria José. Segunda, Maria José e, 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 e. Gente, nos live é voz de povo. Portanto, cabeça, é terra, terra. Ele é irmã de minha mãe. Gente, meus olhos, estão surpreendendo. Maria José é mulher de minha tio. O mundo é pequenote. Ele é minha primo irmão. Como a mulher vai lá de Rincón, é terra, terra, moço. Ok. Então, esse senhor, esse doutor Ricardo. Ricardo, ok. Ricardo. E para a próxima vez, vou te preparar um tema, que é um tema, vou que te escolhe tema, que é mais conveniente daquele que o povo se te precisa. Vou também para o live, vou te tornar bem trazer um, mas um live, porque a gente gosta bastante, sem limite. Ok, gente, muito obrigado. E os tudo que seria, e os compartilha. Um dedo para a altura para Francisco Carvalho e os tudo. Francisco Carvalho. Todo mundo dá um dedo para a altura, Francisco Carvalho. No polo azul, para uma hora importante. Um minuto só para gente daquele dedo para a altura, live da ficha. Todo mundo para dedo para a altura, Francisco Carvalho. Novo presidente de PAICV, primeiro-ministro de Cabo Verde, maioria qualificada, o novo Cabral nasceu, o sol apareceu, Cabo Verdeano levanta braço, grita, liberdade. Ok, muito obrigado, gente, compartilha, thank you, thank you. O purifica na coisa. Ok.